Sekretáriu Estadu Igualdade hamutuk ho parseiru internasionál sira diskute asuntu kooperasaun projetu hodi kontribui ba promosaun inkluzaun. Sorumutu ne'e rasik realiza iha Salaun Maria Goretti, Sekretáriu Estadu Igualdade, Caicoli, Dili, sesta-feira ne'e. Sekretária Estadu Igualdade Elvina Souza Carvalho hateten, sei hamutuk ho parseiru internasionál sira hala'o diskusaun kona-ba kooperasaun no projetu sira ne'ebé kontribui ba promosaun igualdade no inkluzaun nian. Projetu ne'ebé sei hala'o durante ne'e hodi kontribui ba promosaun igualdade no inkluzaun, ho intensaun atu haforsa partisipasaun feto iha vida polítika, empoderamentu feto iha vida ekonomia no seluk tan. Igualdade hamutuk ho parseirus internasionais sira atu bele ko'alia kona-ba kooperasaun, ko'alia kona-ba projetu sira ne'ebé maka kontribui ba promosaun igualdade e inkluzaun. Ita-boot sira haree iha ne'e UN Women, ita-boot sira haree iha ne'e EU, husi DFAT, husi Austrália nian, no mós husi international NGO sira, por ezemplu, hanesan mós CARE International, CRS, ho sira seluk. Ne'e tau hamutuk, ita hanesan fórum ida ohin atu tau hamutuk international partner sira atu haree kona-ba sira-nia projetu sira ne'ebé kontribui ba promosaun igualdade e inkluzaun, haforsa partisipasaun feto iha polítika, empoderamentu feto iha ekonomia, no mós sira seluk tan. Ita-boot sira hatene katak nonu governu konstitusionál nia programa maka ida, nia polítika maka international partner sira hala'o polítika, hala'o sira-nia projetu sira bazeia ba polítika husi nonu governu konstitusionál nian. Portantu, parseiru internasionál SEI nian ne'ebé partisipa iha enkontru ne'e mak UNDP, UNFPA, Plan International, Oxfam, CARE International, Embaixada Koreia iha Timor-Leste, Uniaun Europeia, Embaixada Japaun, UN Women, Embaixada Austrália, Embaixada Portugal, CRS no seluk tan. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.